Draws y cae. Evans, Oswell ar beniad ymlaen. Rob Evans, dyn ni'n ôl i Callum Roberts. Josh Locke ar ras allan iddo fo Locke yn ei derbyn i'r ergyd a Dave Jones y golwr yn ei gollwng i. Yn dal i afal ni ar yr ail gynnig. Bradford, cyffyrddiad gwych wedyn gan Niall Flint. Yn brasgamu tuag at y cwrt cosbi. Flint ar ergyd, a mae'r golwr wedi gollwng i. Cam gymeriad erchyll gan y golwr ifanc. Ac ar ôl 3 munud ar ddeg, mae'r tîm cartra di mynd ar y blaen. Rico Pattison yn chodi hi yn gelfydd i gornel y charhwyd yn am ffordd i sgorio i gol gyntaf erioed yn uwch gyngrair Cymru. Rwysiad dim tuag at Flint, mae tu cefn i Callum Roberts sy'n ffynnu allan. Disgyn i Niall Flint yn ceisio mynd i Rob Evans. Dyn ni'n ôl i Rico Pattison gyda Walsh allan ar lawr yr asgell. Groesiad ydy mewn tuag at yr ergyd acrobataidd gan Harry Arnison. Fe ar y targed, ond yna ddim digon o bŵer arni yn cael ei heibio'r golwr. Groesiad yn dod mewn tuag at Shane Sutton. Mae taro'r postyn. Ond mae'n neb ar ei gyfyl. Oswell yn chodi fyny tuag at Williams. Mae'n disgyn y rhydd yn y cwrt cosbi. A mae'n cael ei chlirio gan John Owen o bawb. Cyfle oeraidd i'r dre newydd. Dod yn ôl i mewn i'r gêm. Y crydd i Aberystwyth. Fyny tuag at Jonathan Evans. Mae'n y gyfle. Mae'r dre newydd gyda dal yn cysgu. A mae'n cael ei chlirio am gig gornel. Symudiad gwych gan Jonathan Evans. Yr weledigaeth gan Arnison. Price yn colli'r meddiant yng nghanol cae. John Owen sy'n brasgamu ymlaen. Llety'r chwarae i Jonathan Evans. Chwaraewch ymlaen mae'r dyfarnwr. Johnny Evans ar ergyd. Mae'n taro yn ebyn Sutton. Cael ei chlirio wedyn gan Smith. Ishmael, chwipio arni mewn tuag at y postyn yn agosa. Josh Locke ar ergyd, a mae'n nghefn yr rhwyd. I ath i drwy goesa, Louis Bradford a'r dre newydd yn ôl yn y gêm ma. Locke. Mewn o foi'r cwrt cosbi. Mae'n disgyn i Aaron Williams yn chyrmanu hi! O, arbediad o didog gan Dave Jones i nadu i gyn glwb fod yn gyfartal. Mi oedd honna yn nythu i gefn yr rhwyd. Neil Flint hefyd o gyffyrddiad gwych gan Flint. Yr groesiad ar draws gan Jonathan Evans. Arbediad o didog gan y golwr Samuel Usher. Patterson. A mae hwnna wedi cadw y dre newydd yn y gêm yma. Oedd i weld yn sicr fod Jonathan Evans am sicrhau'r triphwynt i'r tîm cartre. Walsh, groesiad, tuag at y golwr, mae wedi gollwng i o'r bel y rhydd! A rwan mae Jonathan Evans wedi ymestyn mantais Aberystwyth ac eiliadau Ar ôl gwneud arbediad o didog, mae'r golwr druan wedi gwneud camgymeriad arall a di roi tua'r blat i'r ymosodwr lleol. Price yn lledu'r chwarae'r gig crydd i Sel Ishmael mewn teibio i Huxley yn hawdd. Yn chwipio'r groesiad i mewn!